Tere taas, minu nimi on Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Kui eelnevates videotes me põgusalt tutvusime, kuidas me saame mõõdistusandmeid enda AutoCAD Civil 3D projekti, et see läbi neid sisse toodud mõõdistusandmeid ehk punkte omavahel ühendades moodustuksid 2D objektid, muuhulgas näiteks kiviaed või ehitised või hoopis asendasime need punktinfo objektid mõne puu elemendiga, siis nüüd me kasutame seda sama andmestikku, aga lisame ka kolmanda mõõtme. Ja me teeme seda läbi pinnaelemendi tutvustuse, ehk siis asume olemasolevat olukorda kirjeldama pinnaobjektiga. Ja AutoCAD Civil 3D tarkvaras nimetatakse neid objekte Surface nimega. Ühelt poolt võib ju öelda, et see ongi meie põhieesmärk, saada pinnaobjekt või pinnamudel. Kuid tänapäevases mõistes see 3D pinnaobjekt või mudel on alles algus. Jah, see pinnaobjekt võib endas kaasata ka kontuuride lisamisloomist, kuid seda 3D pinnaobjekti kasutatakse ka edasistes projekteerimis- ja disainianalüüsides. Seega meie põhieesmärk selles videos on saada aimu, milleks see pinnaobjekt mõeldud on. Loomulikult me loome pinnaobjekti olemasolevast mõõdistusandmestikust. Me vaatame ka erinevat tüüpi jooni, mis asuvad meie pinnaobjekti täpsemalt kirjeldama. Me vaatame ka, kuidas pinnaobjekti saab üldjoontes redigeerida. Loomulikult vaatame ka erinevaid kuvaseadeid ja õpime ka analüüsima pinnaobjekte. Ja lõpetusena me vaatame ka, kuidas pinnaobjekte sildistada, ehk siis tekstilist infot selle peal kuvada. Nagu sa ilmselt võid aimata, siis punktide ühendamine 3D-s on märksa keerukam kui see, mida me oleme siiamaani teinud. Sest lõpptulemusena me peame saama 3D objekti, mitte enam 2D joont. Selleks, et saada 3D objekti olemasolevatest punktobjektidest, kasutab AutoCAD Civil 3D kindlaid algoritme. Ja selle algoritmi eesmärk on ühendada need punktid võimalikult efektiivselt, aga seejuures kaotamata ka täpsust. Seda algoritmi võib lühendatult nimetada TIN algoritmiks. Ja see TIN tuleb ingliskeelsetest sõnadest Triangular Irregular Network. Selle algoritmi eesmärk on ühendada üks punkt vähemalt kahe tema naabruses oleva punktiga. Ja kuna iga punkt ühendatakse kahe või rohkema naaberpunktiga, moodustubki selline võrgustik. Ja see võrgustik teisõnu koosneb kolmnurkadest. Sellest ka algoritmi nimetuse esitäht tõhtäht. Kuna nende punktide vahekaugused ei ole konstantsed, nagu me näeme ka siin olevalt pildilt, siis võivadki moodustuda väga erineva suurusega kolmnurgad. Ja see annab jällegi sellel algoritmile teise tähe, irregular, ehk siis ebakorrapärased. Ja viimane sõna network tuleneb lihtsalt sellest, et meil moodustub üks ühendatud kolmnurkade kogum. Ja see läbi ka kõik punktid ühendatakse omavahel. Ja seda tehakse mõistagi joone kaudu. Nüüd selle algoritmi põhieesmärk ei ole aga see, et neid punkte lihtsalt omavahel ühendada. Selle algoritmi suurem ja olulisem tähendus seisneb aga selles, et kui see võrgustik on loodud, siis suudetakse selle võrgustiku abil leida absoluutselt mis tahes asukohas punkti kõrgusmärk. Seega see punkt ei pea asetsema seal, kus on midagi mõõdistatud, vaid see võib asetseda ka näiteks kolmnurga sees. Seetõttu me võimegi nimetada seda TIN mudelit kui tõetruuks maapinda esitavaks mudeliks. Seda saab lõigata, seda saab pöörata ja vaadata erinevate nurkadalt. Siin peal saab vaadata, kuidas vesi valgub. Sellel pinnaobjektil saab läbi mängida kaevetöid, aga ka teiselt poolt viia läbi täitmist. Seda mõistagi kõike virtuaalselt. Seega veel kord, see, et me seda pinnaobjekti saame kasutada niivõrd paljudes erinevates ülesannetes analüüsides, sellest seisnebki selle tegelik võlu. Selleks, et enda pinnaobjekti looma asuda, selleks me jällegi naaseme Toolspace paletile. Ma sulgen siin Object Viewer akna, lähen seejärel Home paanile ja kuvan Toolspace. Toolspace paletil liigun ma Prospector paanile ja siin ma näen sektsiooni Surfaces. Siin ma loongi oma pinnaobjekti ja lisan selle külge erinevat andmestikku. Loomulikult kõige olulisemad pinnaobjekti komponendid on punktid ja jooned. Ja meie ülesanne ongi anda ette sellele loodavale pinnaobjektile punktid. AutoCAD Civil 3D hoolitseb selle eest, et need punktid omavahel ühendada joontega. Kui me hakkame oma pinnaobjekti looma, siis me ilmselgelt kasutame mõõdistuspunkte. Seega ma avan ühe näite joonise, Open,
Kreatan EG Surface, klikin Open. Kui joonis avaneb, siis ma liigun prospektu paanile ja sektsioonis Surfaces ma teen siin parema klõpsu ja ütlen Create Surface. Kuvatakse lisatealu. Ma saan anda vabalt pinna objektile nime ja kaasates see juures automaatselt numbrit või mitte. Hetkel ma lisan sellele lihtsalt nimetuse kui EG. Seejärel ma saan pinna objektile valida stiili, selle esitusstiili. Style Real, klikin kolmel täpil ja valin siit hüpik nimekirjast C Existing Contours 0.5. Klikin OK. Seejärel klikin OK, et lisada juba pinna objekt prospektopaani Surfaces sektsiooni. Ma laiendan nüüd siit seda plussmärki. Ma näen, et pinna objekt nimetusega EG on täiesti siin olemas. Seejärel laiendan ka EG-d. Ja näen nüüd sektsiooni Definition. Teen ka selle siit eest lahti ristiga. Ja ma näen nüüd erinevaid komponente, mille kaudu on mul võimalik pinnaobjekti luua või seda täiendada. Liigun hetkel Point Groups peale, teen parema klõpsu ja valin Add. Seejärel avanevas dialoogis valin Ground Shots ja klikin OK. Ma panen tähele, et minu pinnaobjekt on nüüd pealtvaates olemas ja seda esitatakse kontuurjoonte kaudu. Samas all paremas nurgas ma näen seda pinnaobjekti varjutatud kujul. Olles endiselt siin vaateaknas, ma saan klikkida Shaded peal ja valin siit 2D wireframe. Sellisel juhul ma näen enda pinna objekti kolmnurk esitusena, ehk siis nii nimetatud DIN mudel. Liigun uuesti 2D wireframe peale ja võtan siit conceptual visuaalse stiili. Mul on võimalik nüüd seda pinna objekti ruumiliselt uurida, et kujutada ette endale seda tegelikku olukorda. Kui me avasime definition sektsiooni, siis me nägime, et siin on terve rida erinevaid alamsektsioone, mille abil on võimalik pinna objekti luua või selle esitust muuta täiendada. Näiteks boundaries. Selle abil on meil võimalik täpsustada pinna elementi selle tegelikus asukohas. Ehk siis meil on võimalik mõjutada täpsemalt, kuidas see pinna element mööda kraavi serva jookseb. Aga see läbi me saame ka paremini esitada näiteks mõnda veekogu, täpsustada veekogu perimeetrit. Teine alamsektsioon kannab nimetust breaklines. Siia alla me saame luua jooni, mida tin jooned peavad järgima. Tin jooned on siis veel kord need samad kolmnurga küljed ja läbi breaklines me saame sundida, et tin objekti loomisel järgitakse just kindlaid jooni. See läbi me saame jällegi paremini defineerida näiteks kraaviservasid. Järgmine alamsektsioon kannab nimetust contours. Üsna tihti nende kontuurjoonte all me esitame enda lõppmudeli, kuid samas kontuurjooni saab ka kasutada olemasoleva olukorra kirjeldamiseks. Dem on jällegi lühend. See on Digital Elevation Model. See läbi kaasatakse väga suuri pindalasid, kuid teiselt poolt nende pindade täpsusklass on märksa väiksem. Seetõttu kasutatakse DEM-mudelit esmaste analüüside läbiviimiseks suurematel maa-aladel. Drawing Objects. Selle all me võime üldjuhul mõista tavalisi AutoCAD-i objekte, nagu näiteks jooned, blokid, aga isegi teksti objektid. Ja neid objekte me saame kaasata jällegi pinna elemendi defineerimisel täpselt samamoodi nagu ka mõõdistuspunkte. Aga seda mõistagi juhul, kui need objektid paiknevad õigetel kõrgusmärkidel. Sektsioon Edits ei kaasa otseselt mitte mingisugust andmestikku, kuid siin kajastuvad tegevused pinna objektiga. Point Files. Eelnevates videotes me tutvusime, et punkti fail on lihtne teksti fail, mis sisaldab endas x, y ja z koordinaate. Siiamaani me oleme vaadanud, kuidas punkti faile kaasata AutoCAD Civil 3D punktide loomisesse, kuid seda sama andmestikku saab koheselt kasutada ka pinnaobjekti loomiseks. Point Groups, see on see, mida me siin näites kasutasime. Punkti gruppide põhieesmärk on see, et me saame korraga valida väga palju punkte ja just läbi punkti gruppide on pinnaobjekte kõige lihtsam luua. Tasub veel kord rõhutada, et DIN algoritm ühendab omavahel punktid, mis on üksteisele kõige lähemal. Samas selliselt saadud 3D mudel ei pruugi olla kõige täpsem ja seega tihtipeale peame me sundima DIN jooni järgima kindlaid lisajooni. No näiteks jällegi võib selleks lisajooneks olla mõni kraaviserv või hooneserv. Ja seda joondamist me saamegi läbi viia kõige lihtsamini breaklines sätet kaasates. Ja me teeme ka järgnevalt ühe näite, kus me kaasame breaklines lisaseadet. Selleks ma avan uue lähtejoonise, klikin Open ja avan faili Add Breaklines Open. Liigun paanile Survey ja veendun, et kui ma klikin Survey Database ja Set Working Folder, et selleks on minu projekti kataloog. Ja oluline on see seetõttu, et selle all meil on lisaseadistused. Hetkel klikin Cancel. See läbi ma näen ka, et minu projektis on üks mõõdistusandmete andmebaas, mis kannab hetkel nimetust Essentials.
Teen siin parema klõpsu ja valin Open for Edit. Seejärel liigun Figures peale, teen parema klõpsu ja valin Create Breaklines. Paneme tähele, et osad jooned on tähistatud kui Breakline ja sisse on lülitatud parameeter Yes. Nüüd küsimusi võib alguses tekitada asjaolu, et miks osad jooned on märgitud Yes ja osad mitte. Väga lühidalt Breaklines esitab joont, kus toimub pinna kalde muutus. Seetõttu osad sektsioonid, mis on siin lühendid ingliskeelsetest sõnadest, on üsna loogilised. Näiteks BOB on bottom of bank, näiteks EPH on edge of payment. Samas näiteks FNC, mis tuleneb ingliskeelsest sõnast fence, see ei ole tähistatud kui breakline, sest sellel lihtsalt ei ole mitte midagi pistmist pinnaobjekti kalde muutumisega. Ja samamoodi ei ole ka tähistatud breakline sättega THL, mis antud juhul ingliskeeles tähendab tree line. Klikin OK, et luua vastavad breakline jooned. Kuvatakse uus dialoog Add Breaklines. Ilmselt tuleb meil lühidalt kirjeldada ka siin dialoogis olevad lisasead. Esimene neist on Type. Kui ma klikin sellel hüpikul, siis ma näen, et mul on siin viis erinevat valikut. Kaks olulisemat on Proximity ja Standard. Valik Standard omab kahte olulist eesmärki. Ühelt pool mõjutavad need just nimelt tin joonte joondust, seda mida ka eelnevalt sai kirjeldatud. Teiselt poolt nende punktid kaasatakse joonisel lisapunktidena. Meenutusena meie hetkel kaasasime pinnaobjekti loomisesse punkti gruppi nimetusega Ground Shots. Meie aga tahame, et ka Breaklines sisse toomisega kaasatakse nende punktid, kuid mõistagi need punktid peavad olema sellisel juhul ka 3D esitusena. Nüüd valik Proximity omab ühte olulist tähendust ja see on jällegi seotud tin joonte joondusega. Need jooned võivad olla ka 2D esitusena, kuid meil peab olema punkt info, mille kaudu suudetakse lugeda nende kõrguslik info. No näiteks, kui sa oleksid lisanud oma pinnaobjektile kõik mõõdistuspunktid, siis mõõdistuspunktide baasil leitavad 2D jooned on just nimelt lähendjoontena esitatud, ingliskeeles siis mõiste proximity. Teine sektsioon on Weeding Factors. Mõnel juhul, kui me kasutame Breaklines sätet, võivad olla need väga paljude erinevate punktidega ja seega meil võib olla soov osa punkte lihtsalt eemaldada, sest pinnaobjekti juures ei ole vaja liigset infot kaasata. Ja punktide eemaldamist saab kirjeldada kahe parameetri abil, ühelt poolt siis punktide vahe kaugus ja teiselt poolt nurk. Ja seda siis saabki nimetada ühe sõnaga kui Weeding Factor. Viimane sektsioon on alapealkirjaga Supplementing Factors. Mõnel juhul võivad olla ka Breaklines jooned väga pikad ja vahepeal puudub punktike, kuna tin jooned luuakse ainult kohtades, kus eksisteerivad ka punktid ja punktid omakorda luuakse kohtadesse, kus eksisteerivad joone nurgapunktid, ingliskeeles siis vertis, siis seetõttu võibki oluline olla lisada lisapunkte selleks, et loodav pinnaobjekt oleks täpsem. Juhul kui ma panen linnukese kasti distance, siis AutoCAD Civil 3D loob lisapunkte pikki breakline joont, lähtuvalt siis siia kasti sisestatud väärtusest. Teiselt poolt on mul võimalik kasutada ka mid-ordinate distance. Võtame näiteks kõverjooned või kaarjooned. Kuna tin jooned on alati sirgjooned ja kõverjooned, nii nagu ka nimetus ütleb, on alati kõverjooned, siis kõverjoont esitataksegi tin joonte näol kui üksikute sirgjoonte kogumina. Ja läbi selle parameetri ma saangi määrata selle joone pikkuse, mida kasutatakse nii-öelda kõverjoone väljajoonestamisel. Mid-ordinate on geomeetriline mõiste, mis esitab täisnurga all oleva vahe kauguse kaare ja kaare kõõlu vahel. Ja see on esitatud siin oleval pildil kui XB ja kaare kõõl meeldetuletusena on lihtsalt sirge lõik kahe punkti vahel. Seega, kui siin olev väärtus on piisavalt väike, siis ka kaare kõõl on lühike ja seetõttu on meil vaja ka rohkem lühikesi jooneobjekte mingi kindla kaare defineerimiseks. See võib tunduda veidi veider viis kirjeldamaks kaareobjekti ja selle täpsust, kuid selle positiivne külg on see, et läbi selle üksiku väärtuse siin me saame tegelikult esitada väga erineva kõverusraadiusega kaareobjekte. Meie oma näites paneme selle 0.1 peale ja seejärel klikin OK. Ma peaksin nägema nüüd muudatust enda Breaklines joonte osas, mis on värvitud punaseks. Ja need jooned esitavad siis veel kord pinna iseärasusi, muuhulgas näiteks ka mõnda seljakut. Ma panen tähele ka, et mul eksisteerivad Breaklines jooned üleval põhjasektsioonis, kus on mul ka sõidutee. Seega see serv on pinnaobjekti loomisesse väga jäigalt
seotud just nimelt selle punase joonega. Ma valin siin ülal paremas nurgas kontuurjooned ja seejärel saan riba peal klikkida Surface Properties nupul. Läbi selle dialoogi on mul võimalik ka paika panna põhiseadeid oma pinnaobjektile, muu hulgas muuta ära ka pinnaobjekti stiili. Olles siin Information paani peal ja sektsioonis Surface Style, ma valin siit hüpikmenüüst stiilina Triangles. Klikin seejärel OK, et dialoogist väljuda. Ma peaksin nüüd tähele panema, et kohtades, kus ma kasutan Break Lines jooni, siis siin ei toimu tin joontega lõikumisi, vaid just nimelt tin jooned kaasavad Break Lines jooni kolmnurkade loomisesse. Ma avan uuesti Surface Properties dialoogi, valin pinnaobjekti, klikin Surface Properties peal ja liigun seejärel paanile Definition. Alumises sektsioonis, kus ma näen Operation Type, ma võtan ära linnukese Add Break Line, klikin seejärel OK ja avanevas lisadialoogis ütlen Rebuild the Surface. Paneme nüüd tähele, et kuna ma hetkel ei kasuta Break Line sätet, siis tin objekti joon ei võta neid ka arvesse ning nad läbivad lihtsalt neid punaseid jooni. Ma näen ka seda, et ülemises sektsioonis ei ulatu pinnaobjekt mul olemasoleva teeni. Seega selle näite eesmärk oli just nimelt esitada Break Lines sätte olulisust, mille me leidsime Surfaces, Definition ja Break Lines. Tuleb ette aga olukordi, kus meil on vaja loodud pinnaobjekti redigeerida, mis sest, et me oleme kaasanud kogu mõõdistuse andmestiku ja lisaks ka veel Break Lines jooni kasutanud. Mõnel juhul võib tekkida vajadus lisada ka perimeetrijooned, ingliskeeles siis boundaries, võib osutuda vajalikuks ka kustutada osasid jooni või lihtsalt redigeerida punkte. Boundaries sätted on kõige lihtsam mõista tähenduses, et see läbi me saame lihtsalt piirata enda pinnaobjekti. Teisi sõnu, piiritleda seda, kus maal lõpeb meie pinnaobjekt. Aga boundaries sätted me kasutame ka olukorras, kus meil pinnaelemendi mahus eksisteerivad näiteks hoone perimeetrid ja me lihtsalt ei taha, et hoone perimeetrit läbistaks pinnaobjekti kontuurjoon. Teeme taas ühe lihtsa näite. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis ja seekord kannab see nimetust Surface Boundaries. Klikin Open. Valin ühes vaateaknas pinnaelemendi kontuurjooned, klik ühel neist ja seejärel riba peal sektsioonis Modify. Ma näen nupu Add Data, klik sellel ja valin Boundaries. Selle sama dialoogi oleks ma saanud ka kuvada, kui ma oleks olnud prospekto paanil, valinud siit Surfaces, Definition ja teinud seal all Boundaries peal parema klõpsu. Saan anda piirjoonele nimet näiteks seekord PLD1. Ma panen tähele, et Type sektsioonis on mul võimalik valida nelja erineva perimeetrijoone vahel. Outer ehk siis see esimene valik antud juhul võimaldab mul luua pinnaelemendi välisperimeetri ja see läbi pinnaelemendi andmestiku ei saa eksisteerida väljaspool seda perimeetri. Seda tüüpi perimeetrijoon kaasatakse seetõttu enamike pinnaelementide juures. Lisaks sellel on mul võimalik valida tüübina Hide. Läbi selle perimeetri saan ma pinnaelementi luua nii-öelda augu. Seda tüüpi perimeetrijoon kaasatakse seetõttu olukorras, kus ma tahan hoone alt eemaldada pinnaelementi andmestik. Valik Show käib koos valikuga Hide. Teisi sõnu, kui ma olen mingis osas ära kustutanud või ära peitnud andmestiku, siis võib-olla selle mahu sees on väike saareke, kus ma tahan jällegi taas näidata seda andmestiku. Lisaks on valik ka Data Clip, kui eelnevalt mainitud kolm valikut eemaldavad mingis osas pinnaelementi andmestiku, siis Data Clip perimeetri joone näol on tegemist eri tüüpi perimeetriga. Ja seeläbi me saame sisuliselt ühes suuremas andmestikust välja võtta ühe väiksema tüki. Selles näites me jääme valiku Hide juurde. Ma veendun, et mul oleks linnukesega täistatud Non-Destructive Break Line ja seejärel klikin OK. Olles nüüd ülemises paremas vaateaknas, valin ma ühe hoonet kujutava joone, hiirega vasa klik ja seejärel vajutan Enter. Ma panen tähele, et alumises vaateaknas tekib minu pinnaelementi nüüd auk. Juhul kui ma aga oleks valinud hoone perimeetri seal, kus ma näen ka kontuurjooni läbi selle, siis augu tekitab võib mul jääda mulje kontuurjoon lõhuti ära, kuid tegelikuses lihtsalt peideti pinnaelementi andmestik ja seetõttu ei näe ma ka seal kontuurjoon. Seega ma jätkan nüüd sama töövahendi kasutamist Add Data, Boundaries ka ülejäänud hoonete juures. Kindlasti ma pean andma uue nimetuse, mis ei tohi olla kordu. Vastasel juhul mul seda ei looda. Parameetrid jäävad samaks, klikin OK ja valin uue hoone perimeetri ja vajutan taas Enter. Näen taas, et pinnaelement eemaldatakse hoone perimeetri alt ja jätkan töövahendi kasutamist ka ülejäänud hoonete juures. PLD4, PLD5 ja teen ühe veel, klikin OK ja valin hoone perimeetri.
Lisaks eelnevalt kirjeldatud viisile kaasates boundary joone tüüpi eemaldamaks mingis mahus pinnaelementi jooni, on mul võimalik ka pinnaelementi jooni lihtsalt kustutada. Kuid selleks, et ma seda töövahendit saaksin kasutada, pean ma enda pinnaelementi esmalt kuvama ka kolmnurk esitusena. Oluline on seejuures rõhutada, et neid jooni, mis moodustavad siis kolmnurkasid, ma ei saa kustutada tavalise AutoCAD käsuga, vaid selleks ikkagi on AutoCAD Civil 3D enda töövahend. Avan taas uue näitejoonise, klikin Open ja valin Delete Thin Lines Open. Kuna ma hetkel kolmnurk esitust ei näe enda vaateakendes, valin ma siin paremas ülemises vaateaknas ühe kontuurjoone, seejärel klikin Surface Properties peal, lähen Information baanile ja valin siit Surface Style Triangles. Klikin OK. Suurendan vasakpoolses vaateaknas pinnaelementi alumisse sektsiooni, seejärel riba peal saan klikida Edit Surface nupul ja valida siit Delete Line. Seejärel on mul võimalik valida jooni, mida ma soovin pinnaelementilt kustutada. Näiteks valin selle alumise joone ja võib-olla ka mõne joone lisaks. Vajutan seejärel Enter, kui ma olen valimisega lõpetanud. Ning võin seejärel ka jätkata uute joonte valimisega. Nagu me eelnevalt juba õppisime, siis pinnaelementi ühed olulisemad alamobjektid on punktid ja jooned. Need punktid saadakse omakorda lähte andmestikust, näiteks mõõdistusandmed, kontuurjooned, breaklines ja nii edasi. Aga oletame, et nüüd mingis mahus nendes alamobjektides eksisteerivad vead. Sellisel juhul need vead kanduvad üle ka pinnaelementi loomisesse. Sellisel juhul on sul võimalik kas siis seda lähte andmestikku redigeerida ja pinnaelement uuesti luua või redigeerida pinnaelementi ennast. Eelnevates videotes me oleme vaadanud, kuidas redigeerida mõõdistusandmestikku. Nüüd vaatame, kuidas saame aga redigeerida pinnaelementi ennast. Ma avan taas jälle uue näitejoonise, klikin Open, ja seekord Editing Points, klikin Open. Avanevas joonises ma näen, et kaks parempoolset akent on suurendatud probleemsele alale. Ja enne kõike peaks minu tähelepanu olema suunatud ühele punktile, mille esitus ei ole lihtsalt õige. Ja sellele viitab tegelikult ka asjaolu, et kontuurjooned on selles punktis väga tihedalt kokku pakitud. Kui ma vaatan aga isomeetrilist vaadet, siis ma panen tähele, et see probleemne punktike kuvatakse ilmselgelt valel kõrgusmärgil ja need joonistuvad kontuurid on seetõttu allapoole suunatud. Ma valin ühe kontuuridest selleks, et valida pinnaelement. Riba peal võtan Surface Properties ja seejärel olles Information paani peal Surface Style sektsioonis võtan ma seekord stiili Triangles and Points ning klikin OK. Seeläbi esitatakse minu pinnaelement nii punktide kui ka kolmnurkadena. Kui pinnaelement on endiselt valitud, valin riba pealt Edit Surface ja Modify Point. Ma panen tähele, et käsurea peal palutakse mul valida nüüd punkt. Seda on mul kõige lihtsam teha all paremas 3D vaates. Võin vajadusel vaadet suurendada ja valin hiirega vastava punkti. Seejärel vajutan Enter klahvi. Ma panen tähele, et minu lähte andmestikust loodud 2D jooned jäävad endiselt vigastena esitatuks. On ilmne, et tegelikult peaks ka lähte andmebaasis vastava vea korrigeerima. Vajutan veel kord Enter, et eelnevast käsust väljuda. Endiselt pinnaobjekt on valitud, riba peal Surface Properties ja valin stiilina Surface Style C Existing Contours 0.5, klikin OK. Ja ma peaksin tähele panema, et nüüd sest minu parem ülanurk ei sisalda enam liigseid kontuurjooni. Nüüd lisaks sellele, et AutoCAD Civil 3D on võimeline näitama minu pinnaelementi kontuurjooni, saab sellega läbi viia ka erinevat tüüpi analüüse. Ja ühe esimese analüüsina me vaatame just nimelt kõrguslikku analüüsi. Selle jaoks ma avan taas uue näite, klikin Open ning valin faili Elevation Analysis. Avanemas joonises valin ühe kontuurjoontest ja seejärel klikin Surface Properties nupul. Ma muudan ära Information paanial Surface Style sätte, valides siit Elevation Banding 2D, klikin OK. Seejärel liigun paanile Analysis. Veendun, et Analysis Type oleks Elevations ja seejärel ka Ranges sektsioonis oleks Number of Ranges väärtus 8. Klikin seejärel siin samas sektsioonis allapoole suunatud noolel, mis tähistab Run Analysis tegevust. Klik. Seejärel ma näen, et sõltuvalt nüüd Number of Ranges väärtusest kuvatakse mul all sektsioonis ka vastavalt 8 rida. Klikin OK, et väljuda dialoogist. Ma panen tähele, et minu pinnaelement omandab nüüdsest hoopis teissuguse esituse. Ma näen,
seda värvilisena ja need värvid esitavad erinevat kõrguslikku piirkonda minu pinnaelemendil, kus juures punaste toonidega on esitatud madalam osa ja lillaka osaga kõrgem osa. Ma valin enda pinna objekti, klikin uuesti Surface Properties peal ja valin nüüd Information paanial Surface Style Elevation Banding 3D. Klikin OK ja minu 3D esituses on nüüd näha ka 3D muutust ühes värvitoonidega. Teiseks oluliseks pinnaobjekti omaduseks on selle kalle. No näiteks kohtades, kus on tegemist suurte kalletega, järsakud, siis sellest asukohast on näiteks ehitusmasinatega raske ligipääseda. Samas kui me võtame aga pinna kalde, mis on väga tasane, siis see on küll ligipääsetav, kuid teiselt poolt võib seal eksisteerida probleeme vee valgumisega, aga ka torustike paigaldamisega. Seega projekteerija ülesanne on tagada õiged kalded õigetes piirkondades. AutoCAD Civil 3D on võimeline esitama pinna kaldeid põhimõtteliselt kahel erineval moel. Ühelt poolt me saame näidata pinna kaldeid taas värvikammas, nii nagu me nägime ka kõrguslikku esitust. Teiselt poolt me saame pinna kaldeid kuvada ka nooltena ja see nool osutab alati madalamale punktile, ehk siis suunas, kuhu vesi valguks, kui sinna peale vett kallata. Teeme taas ühe näite, selle koha pealt ka. Klikin Open ja avan joonise Slope Analysis, klikin Open. Avaneval joonisel ma klikin jällegi ühel kontuurjoonel selleks, et saaksin valida pinna objekti ja riba peal klikin Surface Properties peal. Information paani peal ma muudan ära Surface Style, ehk siis pinna objekti stiili ja valin seekord Slope Banding 3D. Seejärel liigun Analysis paanile analüüsi tüübina, ehk siis Analysis Type, valin nimekirjast Slopes ja klikin taas allapoole suunatud noolel, et käivitada lihtne analüüs. Klikin OK, et dialoogist väljuda ja näha ka analüüsi tulemusi enda vaadetes ja hetkel keskendun 3D vaatele. Siit on mul ka hea hetkel näha, et erinevad värvitoonid esitavad erinevaid kallakuid. Kuna mul on endiselt pinna objekt valitud, ma avan uuesti Surface Properties dialoogi. Lähen Information paanile ja valin nüüd Surface Style Slope Arrows. Seejärel lähen Analysis paanile ja valin Analysis Type nimekirjast Slope Arrows ning klikin jällegi nupul Run Analysis. Klikin OK, et väljuda dialoogist ja näha tulemusi vaateakendes. Kui ma suurendan joonist pealt vaates, siis ma näen, et ka nooled on värvitud erinevate toonidega, jällegi sõltuvalt nüüd kalde suurusest. Ja ma peaksin nägema, et kui ma tõmban siin kujutletava joone ülemisest kolmandikust läbi pinna objekti, siis ülemises kolmandikus olev vesi valguks ülesse poole ja alumises osas alla poole. Ja seda on väga lihtne näha jällegi noole otste järgi. Kui meie oma näidetes vaatasime kolme põhilist analüüsi, siis nende kasutamise käigus me nägime, et tegelikuses on neid märksa rohkem. Ja olgu põgusalt ka nimetatud need ülejäänud ja veidi ka lahti seletatud. Valin pinna objekti, seejärel klikin Surface Properties peal ja Analysis paanil olles vaatan nimekirja Analysis Type. Siit ma leian näiteks ka valiku Contours. Läbi selle valik on võimalik esitada kontuurjooni ja panna ka kontuurjoontele peale värvitoon. Ning mõistagi on mul võimalik lisada ka seejärel legend, mis siis erinevad värvid seob ära erineva kõrgusega. Valik Directions võimaldab taas mul kuvada pinna kaldeid Use a Defined Contours. Kui vaikimisi lisatakse kontuurid mingi kindla intervalli tagant, näiteks poole meetri tagant, siis olukorras, kus sul on vaja näiteks näidata kontuurjoon 85,25 meetri peal, siis seda saad sa esitada just nimelt läbi Use a Defined Contours valikuga. Valik Watersheds võimaldab läbi viia analüüsi pinnaobjektil, eristamaks alasid sellel pinnaobjektil, kuhu kohta sinna valguv vesi kokku voolab või mis suunas mingist punktist hakkab voolama. Lisaks sellele nimekirjale, mille me leiame Analysis paanil, on tegelikult veel erinevaid analüüsi töövahendid, mis on omaette välja toodud ka riba peale. Väljun siit dialoogist kantseliga. Üheks selliseks töövahendiks on Water Drop. Läbi selle töövahendi saan ma klikkida pinnaobjekti suvalises punktis ja AutoCAD Civil 3D lähtub sellest punktist ning joonistab joone, kuidas sinna punkti langev vesi valguks pinnaobjektil kõige madalamasse punkti. Tegemist on siis juba detailsema vaatega, kuidas vesi võiks pinnaobjektil voolata. Lisaks sellele leian ma näiteks Analyze paani alt ning Ground Data tahvlilt Catchments nupu alt töövahendi Catchment Area. Selle töövahendi kasutamisel saan ma taas klikkida pinnaobjektil mingis punktis ja AutoCAD Civil 3D joonestab ümber
minu poolt klikitud punkti suletud joonega kujundi, mis esitab ala, kust vesi valgub minu poolt määratud punkti. Seda töövahendit on väga hea kasutada siis, kui ma tahan analüüsida, mis moodi sademed minu pinnaobjektil valguvad. Lisaks sellele ma võin kasutada ka homepane alt ja profile sektsioonist leitavad töövahendit Quick Profile, mis otseselt ei salvesta minu joonisesse profiili, kuid võimaldab siiski teha kiirelt läbilõige minu pinnaobjektist ja see läbi võibolla anda paremat ettekujutust pinnakalletest. Kui me siiamaani oleme vaadanud enda pinnaobjekti esitust visuaalsemalt, siis üsna tihti on meil vaja ju ka selle pinnaobjekti esitust vaadata tekstilisel kujul. Teisisõnu, me tahame lisada pinnaobjektile erinevaid silte ja need sildid võivad tähistada näiteks mingis kindlas punktis pinnaobjekti kõrgusmärki, aga võibolla soovime hoopis lisada kallet esitavad silti või tähistada kontuurjoon mingi sildiga. Vaatamegi kõigepealt, kuidas lisada kõrgust esitavad silti. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis ja seekord kasutan faili Labeling Surfaces. Klikin Open. Ma panen tähele, et ülal paremas vaateaknas on mul siis T-telgjoon, mis on roosakas ja see ristub olemasoleva T-telgjoonega, mis on halltoonis. Minu esmaseks eesmärgiks on lisada silt, mis esitab kõrguse, kus need kaks telgjoont omavahel ristuvad. Ma valin kõigepealt ühe kontuurjoontest, et valida enda pinnaobjekt ja seejärel riba peal klikin nupul Add Labels ja valin siit Add Surface Labels. Kuvatakse dialoog Add Labels ja valin Label Type nimekirjast Spot Elevation. Kontrollin, et hetkel Spot Elevation Label Style oleks Elevation Only Existing ning Marker Style oleks kui Spot Elevation. Seejärel klikin Add nupul. Nüüd taas liikudes ülemisele parempoolsele vaateaknale ma valin enda roosa joone otspunkti Endpoint. Teen vasaku kliki ja ma näen, et selle klikiga lisatakse silt kõrgusinfoga. Järgnevalt võib olla minu sooviks lisada kallet esitavad silti ja ma liigun joonisel asukohta, kus minu uus T-telgjoon pöörab 90 graadi. Ma panen tähele, et siin piirkonnas on tegemist üsna järsu kaldega. Minu eesmärgiks on seetõttu lisada kallet esitav silt, et otsustada, kas näiteks on võimalik ehitada sellesse piirkonda hooneid või tuleb näiteks tee-ehitusel arvestada ka piirete lisamisega. Kuna Add Labels dialoog on hetkel mul endiselt lahti, siis valin Label Type sektsioonist nüüd valiku Slope. Veendun, et Slope Label Style oleks kui percent existing ning klikin seejärel Add nupul. Käsu reaabel ma näen, et Create Slope Labels O eeldab minu käest veel ühte valikud. Hetkel on vaikimisi one point ja see mulle ka sobib. Vajutan lihtsalt Enter selle kinnitamiseks. Liigun hiirega nüüd taas enda vaateaknasse ja klikin T-telgjoonel oleval punktil. Vajutan Escape klahvi, et lisamine lõpetada. Suurendan veidi vaadet, seejärel valin lisatud sildi ja kasutades siin olevat objekti punkti, võin ma tirida seda teistesse punktidesse ja ma näen, et tirimise käigus mulle kuvatakse ka uus kaldeväärtus. Vajutan Escape klahvi, et nihutamine tühistada. Lisaks sellele ma võin soovida sildistada ka kontuurjooni. Kui Add Labels dialoog on endiselt avatud, valin Label Type sektsioonist Contour Multiple. Veendun, et Major Contour Label Style oleks Existing Major, Minor oleks ka algusega Existing ja User Contour oleks samuti algusega Existing. Ja seere klikin Add nupul. Mul on võimalik nüüd klikida erinevates punktides ja kui minu poolt valitud punktid ületavad erinevaid kontuurjooni, siis kuvatakse ka kontuurjoonte osas vastavalt kõrgusmärgid. Tegelikkuses joonestatakse samal ajal ka üks nähtamatu joon, mis ühendab minu poolt valitud punktid. Kui ma väljun käsust Escape klahviga ja klikin ühel lisatud siltidest, siis ma näen, et mulle kuvatakse üks peidetud joon. Mul on võimalik see läbi kaasates neid objekti punkte nihutada enda joont ja see läbi värskendada uuendada ka kontuurjoonte silte. Näiteks kui ma peaksin ületama mõnda lisakontuurjoon objektipunkti nihutamisega, siis kuvatakse ka sellele lisakontuurjoonele kõrgusmärk. Sellega me tõmbame ka kokku antud video, mis käsitles pinnaobjekti loomist, selle täpsustamist erinevate joontega, muuhulgas siis ka perimeetrijoon ja breakline. Vaatasime ka, kuidas pinnaobjekti kaasates läbi viia erinevaid analüüse ning seejärel uurisime ka võimalusi, kuidas lisada pinnaobjektile erinevaid tekstilisi kirjeid või teisisõnu silte.